Ikamatha video ya lero mukhala mutamvesesa nkhani yokhuzana ndi xenophobia ndipo mu video iyi ndiyesesa ndithu kuti ndikhale olunjika pa mfundo zimene zingakupangiseni kuti mumvesese bwino zifukwa zimene zimachitikira xenophobia komanso kuphatikizapo ndikupaseni mulingo weniweni wa nkhanza zimene anthu amene apita mdziko la South Africa kukagwira ntchito amakumana nazo. Muli ndi ine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. You need to go back to your country. Your time is up. We want to nkhani ya xenophobia ku South Africa anthu ambiri amayidziwa bwino chifukwa chakuti iyi imakhala nthawi imene Africa yonse imakhala at high alert. Nzika za maiko ena zimamenyedwa, kuthamangisidwa komanso nthawi zina kuphedwa kumene. Kumafunso ndikumati kodi izi zinayamba bwanji, ndi chifukwa chani zikuchitika mobwerezabwereza, ndipo ndi chifukwa chani maiko ena aku Africa amakhala okwiya kwambiri izi zikachitika. Lero tifotokoza zonse ndi umboni masiku ake a zochitika za xenophobiazo. Koyambirira kwenikweni mundilole nditayankha funso lokuti kodi xenophobia inayamba bwanji? Xenophobia ku South Africa inayamba mchaka cha 1994 pamene dzikolo linapeza ufulu ozilamulira komanso uku kunali kutha kwa apartheid system. Apartheid system inali system imene sinkalola anthu akuda ndi azungu kusakanikirana malo amodzi, kaya ndi mashopu, anali mashopu azungu special komanso mashopu anthu akuda. Machalichinso nawo sanasiye malo ankapanga zomwezo. Tikayankhula nkhani yokhuzana ndi masukulu, matawuni komanso ma health care service ndiye mukuchita kudziwiratu. Pambuyo pakutha apartheid, anthu ambiri ochokera maiko monga Malawi, Zimbabwe, Mozambique, Nigeria, Ghana ndi maiko osiyanasiyana anayamba kupita kumeneko ku dziko la South Africa ndi cholinga chokuti at least akapezeko mwayi wa ntchito komanso mwayi wabwino. Koma nkhani ndiyakuti ntchito zinali zochepa. Umphawi unali wambiri popeza kuti ma South Africans ambiri anali asanakhazikike, ndipo anthu ena anayamba kuda anthu obwera kuti iwowa ndi amene akutenga ntchito zawo. Kuyambira kalekale mu 1994 mpaka mchaka cha 1995 anthu ena anayamba kuthamangisa alendo m'matawuni monga tawuni imeneyi, tawuni ya Alexandra. Iyitu ndi tawuni imene inayamba mchitidwe wa sankhowu. Mchaka cha 2000 malo anali Cape Town. Anthu okwana 7 anaphedwa, anthu ochuluka anathamangisidwa ndipo anthu ena anagwidwa ndi kubwerera kumudzi kwawo. Ndikamayankhulatu anthu ena sindikutanthauza kuti Amalawi okha ayi, koma ndikutanthauza anthu ochuluka, anthu amene ndi aku Zimbabwe, Nigeria, Malawi ndi anthu am'maiko ena. Mu 2008 kunalinso ku township yomweyi ya Alexandra, ndipo zipolowezi zinapezekano kuti mpakana zafalikira dziko lonse. Anthu okwana 62 anaphedwa, anthu oposa 50,000 anathamangisidwa pa malo awo okhala, ndipo nyumba ndi masitolo ambiri zinawonongedwa. Iyi ndiyo nthawi imene dziko lonse lapansi linadziwa nkhani yokhuzana ndi xenophobia ku South Africa. Talankhulatu zokuti anthu okwana 62 anaphedwa. Nthawi zambiri mwakawirikawiri manamba amene apolisi amapereka amakhala ocheperako poyerekeza ndi real situation background. Ndithu zikhonza kutheka kuti anthu amene anafa mu chaka chimene cha 2008 akhonza kukhala kuti anapitirira amene wa 62, mwinanso kukhala times 2 kapena times 3 chifukwa chakuti si anthu onse amene amaphedwa pa zipolo ngati izi matupi awo amapezeka. Ena amakhonza kukhala kuti mwina anatayidwa kumalo kuti apolisi sanathe kuwafufuza, ena amakhonza kuti mwina anatayidwa mu mtsinje, ena mu nyanja ndi malo ena ozungulira. Mu 2009 mazimbabwe oposa 3000
anachitidwa dipoti, ena anathamangisidwa. Si mazimbabwe okhatu, izinso zinakhuza amalawi ndi anthu ena amaiko ozungulira. Munthu wa ku Mozambique mu 2013 anaphedwa ndi wapolisi mwankhanza. Mukhonza kuipeza case imeneyi pa Middle Measure case, mutangochita search makuti Middle Measure case mupeza nkhani yonse mmene zinakhalira. Mu 2015 zinayamba ngati boza, ndipo uwo unali mwezi wa Marichi. Anthu ku Durban anayamba kuthamangathamanga, ndipo mpakana zinafika mwezi wa April, mpakana zinafalikira ku Johannesburg. Zifukwa zake zinkamvekera kuti nkhani yake ndi ya ntchito. Anthu obwera akutitengera ntchito. Anthu okwana 7 anafa, masitolo ambiri anabedwa ndipo ambiri anaotchedwa. Mu 2019 zinayambanso chimozimozi mu August, ndipo anthu opitirira 12 anafa. Anthu ambiri anathamangitsidwa, masitolo alendo anawonongedwa. Kuchokera mu chaka cha 1994 mpaka mu chaka cha 2018 pachitika maataki okwana 529, ndipo anthu okwana 309 anafa. Ndi anthu ochuluka kwambiri, ndi anthu ochuluka. Apa mundilole nditayankha funso lachitatu kuti kodi ndi chifukwa chiyani izi zimachitika. Pali zifukwa zikuluzikulu zokwana 4, ndiye mwina mundilole ndiyambe kutambasula imodziimodzi. Chifukwa choyamba ndi kusowa ntchito. South Africa ili ndi unemployment level yayikulu kwambiri potengera ndi chiwerengero chawo, ndipo anthu amaganiza kuti alendo ndi amene akulanda ntchito zawo. Mwachitsanzo ndikuwuzani kuti chimene chimachitika, right? Nzika ya ku South Africa izifuna kuti mwina pasiku izipasidwa 400 rand pa ntchito imene iyoyo ikugwira. Pamene akabwera munthu wa ku Malawi kaya ndi wa ku Zimbabwe akhonza kulola kulandira olo 200 rand olo 150 rand kuti agwire ntchito. Zinthu zimene ma South Africans amayankhula kuti zimapangisa kuti anthu olemba ntchito azifuna kulemba ntchito anthu obwera, chifukwa chokuti malipiro awo sakhala ochuluka ngati eni dziko. In my country, you can spend the whole day working for 10 rand in a company, not a piece job. I am saying this so that you can realize how stupid you are when you thought if you deport me I will not come back. Kuphatikizapo pamakhala mpikisano pa business. Alendo ambiri amene kuti anthu obwera ambiri amakhala ndi mashopo, ndipo amalonda ena amene ndi amdziko lomweli la South Africa amayamba kukhala ndi nsanje. Mfundo ya chitatu ndi umphawi. Munthutu ukasauka umayamba kumuda munthu wina aliyense amene ukhonza kukwanisa kumudayo kuti ndi amene akukupangisa iwe kuti uzikhalabe mphawi, osatengerano kuti iweyonso unachita contribute zotani. So paliso nkhani ina yokhuzana ndi ndale komanso mawu a atsogoleri. Pali atsogoleri angapo amene mbuyomo zoyankhula zawo zimaoneka kuti sakufuna kubweretsa umodzi mu Africa. Mwachitsanzo mfumu ya Chizula ina yake inazayankhulapo mawu akuti obwera sakuyenereka kuti azipeza mwayi wa ntchito mu South Africa. Zinthu zimene zinakolezera udani, zinthu zimene zinayambisanso maataki. Mwachitsanzo Julius Malema mbuyomo ankayankhula kuti mazimbabwe onse, amalawi onse akuyenereka azipita kwawo. Atakhalanso pansi kulingalira, zinapezekano kuti anayamba kusapota kuti ayi anthuwa musawathamangise, ingowapangani dokumenti akhale anthu amene ndi ovomerezeka. Ndaletu zimene apatu ndikhonza kuwuzani kuti ndale zimachitanso play role yabwino kwambiri kunkhani ya xenophobia. Ndikhulupirirani kuti pa xenophobia ina iliyonse imene ikuchitika pamakhala kagulu ka anthu amene akusogolera, koma even zikatha zimenezo sitiona atamangidwa, sitiona kuti kapena mwakuti even apolisi akamba matukutuku ndi andale omwewonso amene amapezekano kuti ayamba kuwateteza. Maiko ochuluka aku Africa. Why South Africans living in Ghana must live in this country? But should it be an eye for an eye? It has to be, because this is not the first time. You see, sometimes the lady that spoke, they don't know their history. If they know the contribution of Ghana to South Africa, she wouldn't speak the way she spoke. As far back as 1960s,
Kwame Nkrumah gave our money to the Isizwe, the arm wing of ANC. That money could have been used to develop Ghana. Mandela was the one that was coming to this country to collect that money. No, beyond that, there were a lot of comrades from South Africa that were using Ghanaian passports. Because at that time, we were using South African passports. It was very difficult to be traveling around to fight apartheid. We granted them passports. Amakhala ukwiya kwambiri nthawi imene kwayamba kuchitika xenophobia. Maiko ambiri amakwiya chifukwa chokuti anthu awo akuphedwa, katundu wawo akuonongedwa, ndipo palibe chitetezo chokwanira. Mwachisanzo, Nigeria inachosa anthu ake ku South Africa, Zambia inakana masewera ndi South Africa mu 2019, ndipo anthu ambiri ananena kuti South Africa imapindula ndi Africa koma imavulaza ma African anzawo. Iyitu ndi nkhani yofunikira kwambiri kuti tiione. Komanso kuphatikiza apo, tiyeni tione mmene boma la South Africa lakhala likuyankhira mu ma-ataki onsewa. Chifukwa chakuti mu 2008 boma linatumiza asilikali kapena kuti aame kuthana ndi mchitidwe wa xenophobia kapena kuti kukhazikisa bata. Mu 2015 komanso 2019 apolisi anayamba kumanga anthu, ndipo boma linanena kuti chiwawacho ndi chosavomerezeka. President Cyril Ramaphosa anati palibe chifukwa chovomerezeka kuti anthu azikapezeka kuti akupha anthu obwera, koma anthu ambiri amati boma silichita mokwanira ndi mmene likanati lizichitira. Do not walk alone in this freedom, fellow South Africans. And we did not walk into this freedom on our own. We were carried by a tide of solidarity from the nations of the world, from the nations of Africa. These countries opened their borders to our liberation fighters. When the apartheid government was pursuing our liberation fighters, they ran to a number of countries around the world, but especially on our continent. They shared their stories with our neighbors, and our neighbors shared their spaces with them, and they gave them safety. They even fed them. They gave them bread, and they opened their homes. They spoke for us when we could not speak for ourselves. They took risks so that we could be free. Their countries were bombed. Their nationals were killed, and all that they did for mukuganiza modani. Kodi xenophobia ikhonza kutha kapena izi zikhala zikupitirirabe? Anthu ochuluka amalawi kaya ndani akhala akusowesedwa mtendere, ambiri kuphedwa kumene ngowapezeka nokuti matupi awo sakupezekanso, ena kuthamangisidwa, othawa omwewo osabweranso, osazaonekanso, ndipo ena kuphedwa ndi mfuti kaya kushopu kaya pochoka kuntchito ndi malo ena osiyanasiyana. Well, dzina langa ndi Samavita. Tapanganso mavidiyo zina kawiri mbuyo kukhuzana ndi nkhani ya xenophobia. Ndiye tipemphe kuti inuyo muchite subscribe kuti ndizikwanitsabe kukupasani update mu nthawi imene zinthu zizichitika. Tonani mabasa. Yeah, Sultan. Nothing you do, my brother! Nothing you do! What you do, man? What you do, man? Nothing you do! Nothing you do! What you do, my man? What you do? Give me light, because I touch you. I
Stream and download music from www.malawi-music.com.